Prize, consolation prize. Chaklang ke. Media, the media bitum atum aphan akiro pilo, jasemet pet pini tongsekot pen labangso Helping Health Group NGO pen kapaman pon drawing competition. Ladak penang an student atum do, pining abangke alanglitum kechengsi lo pusi pu, moning sitame alanglitum bipon thupo pusi alanglitum pen jong. Oh, second angdeng. Apotsi ladak nelitum aphan sitame nangchopharlo, Karbi Lo Charli Asong ahin Diphu District Committee neli konchunbang nangchetongdunlo. Menmen porjumhek pen sitame alanglitum kebipon thek apot jasemet pet abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen alanglitum NGO aphan sitame akiro pilo. Jasemet pet abangke lalo, ladak kachepini kachepate along kechengsi anong-e abangke RD Teron pu alangli ke smart o, lapen drawing sitame theklonglo, penang an langme-o, lasi drawing pen monit atum a-life along isi hini kachechange dam ketheklong pu abangke pamo ilitum along non kachethang klub Karbi Anglong along ke alangliphan majok ta chinine abang avelo, ilitum J Rongpipi pusi alangliphan penang an chini. Se jasemet pet abangke lalo, non hejong neli ta isi physical kethekdam along abangke lalo, Bokolia mate Volongkom Aji along sitame isi do, haladak Probin Tokbi pu. Alangli ke painting along lason penang an ke art pen ini lason thek-o. Alangliphan abangke, non abangke easily mane dak vang ra nephan lason nang-arpi tha pu abang kalidet lo. Alangli a-demand dokoklo non abangke. Alangliphan non lason jongsi wall along draw nangji ma, kaprek kaprek restaurant along sitame lason kaprek kaprek pen nangji pulo tangte alangliphan chidilpo, laso kachidil ateng pen alanglitum chedonlo pulo tangte alangli vang pensi nangklempo. Jo lasonlo, lasi ilitum anuttin a-student mate anuttin abongmomar atumsi akemang kaprek, anuttin a-dream si kaprek, komane atum ke ne thekser pen, ne lo charli thekser pen, ne doctor man nangji, mane atum officer man nang, mane atum police man nang, mane atum ke politician man nangji, jo lason dodo si, ilitum abangke jasemet pet, kopima bihek pen labangso akemang kethek, halabang le itum charlivet sitame kacharli ahormu abangke mo kethe an sitame laso ahormu abangke alevedetji pu abang matha nangne. Ate thekserlo pulo tangte emethang dam nangnelo, bangsi ilitum aphan nangripo. Lalo, lasi neli ahin pen kipuponji pu abangke lalo, moning sitame lapuson thakthak asai dengponpo, mate dengponji pusi ning kethe do, lasi labangso asai along sitame kopine kacherap jongsi dokok pulo tangte, Karbi Lo Charli Asong chesiklo lapen education ahin aphan abangke un-an pen ilitum klempon nangji pusi neli ahin pen abang pudam. Ilitum jasemet pet politically kepathe ajoine non abangke ilitum pine pine political a-program lo pulo tangte itum monit chepek un-e chejok un-e. Sa education amen pen pulo tangte ilitum rong along sitame education awareness aphan jongsi damlo pulo tangte haladak aphai chetong ake-ong nailo bang koi pen abat chetongte. Sita ilitum kopine political aphan pulo tangte ladak chejok un-e chepek un-e amonit si chetong, lasi ilitum education jongsi lar unlo pulo tangte itum a-society ta chelarlo lapen ilitum environment sitame lake automatically si chelardetkok. Si neli ahin pen abangke lapu-an si thanpon chotpo.